Юркарса олысьяс пыр тшӧкыдджыка элясьӧны кералӧм пуяс да эновтӧм лӧп-ёг вылӧ. Бӧръя кадӧ регионын веськӧдлан шӧринӧ та серти воис зэв уна шыӧдчӧм. Такӧд йитӧдын регионса Общественнӧй палатаын котыртісны карса гӧгӧртаслы сиӧм гӧгрӧс пызан. Та йылысь паськыдджыка водзӧ миян сюжетын. Яблоневӧй аллеяын вундалӧм пуяс йылысь гижисны карса пабликъясын. Йӧзыс дӧзмисны, кыдзи тайӧ вермис лоны. Татшӧм норасьӧм воис мукӧдъяскӧд тшӧтш. Пуяс кералӧм понда и чукӧртчылісны Общественнӧй палатаын гӧгрӧс пызанӧ. Сёрнитісны сы йылысь, мый колӧ юркарлы бур оласног лӧсьӧдӧм могысь. Кодлыкӧ оз тырмы парковка, кодлыкӧ шыльыд туйяс. А медся ёна колӧны шойччанінъяс. Парк, конечно, у нас есть, но хотелось бы, чтобы его как-то вот привели в порядок, Кировский парк. В Мичуринском тоже даже каруселей нет. Было так хорошо, всё убрали. Я с Ухты приехал на один день, поэтому даже хотя бы просто въезд в город и доехать до центра без проблем очень сложно. Биотуалетов мало, практически их нету. Всё так вот, как в большом городе должно быть. Больше объектов инфраструктуры, наверное, для отдыха, каких-то скамеечек, лавочек. Скверов не хватает. Очень не хватает, особенно в центре Карла Маркса. Да. Постройте, пожалуйста, что-нибудь. Согласна, согласна. Детских очень зон мало. Да, для именно малышей. Для больших детей их как бы, ну, более-менее достаточно, а для малышей прям маловато. Пусть будет больше парков. В остальном нам город очень нравится. Ну, побольше общественных пространств, наверное. Побольше, наверное, зоны отдыха. Как ты считаешь? Учитывая эту точечную застройку. Да. В центре. С какими-то там, допустим, теми же, ну, водными объектами. Побольше фонтанов? Фонтанов, да. Ну, у нас лето-то, конечно, короткое, но тем не менее. Буретш юркарын тыдовтчисны медся ёсь мытшӧдъяс. Регионӧн веськӧдлан шӧринын во чӧжӧн пасйӧма 3,5 сюрс норасьӧм. Гӧгрӧс пызан дырйи юкисны кык пельӧ. Ӧтиас видлалісны йӧзаинъяс идӧртӧма видзӧм вылӧ элясьӧмъяс. Шуам, Карл Маркс — Орджоникидзе туйвежын. Тані водзті сулаліс аварийнӧй керка. Сійӧс разьӧм бӧрын местасӧ тыртісны лыаӧн. И татшӧмыс карын уна. Мый вӧчны, вочакыв корсисны ӧтвылысь мэрия, федеральнӧй да право видзан структураяс, общественник, депутатъяс. Не только федеральные программы важны. Тӧдчана абу куш федеральнӧй программаяс, грантъяс, но кыдзи йӧзыс асьныс видзӧдӧны аслас кар вылас. Ме унаысь шулі, мэриялы, веськӧдлысьяслы колӧ дугдывны лоны чина мортӧн, а колӧ лоны кӧзяинӧн, абу веськодь мортӧн. Йӧзыс кӧ норасьӧны, мэриялы колӧ найӧс аттьӧавны. Мӧд юкӧнас видлалісны «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» федеральнӧй уджтас, кыдзи карса администрация уджалӧ ресурснӧй могмӧдысьяскӧд, вайӧдӧ нормативӧдз коммуникацияс да туйяс. Помас шуисны, колӧ ӧтувтны вынъяс, мед карын лоис лӧсьыдджык овны. Оз ков дзебны тырмытӧмторъяс, юӧртны на йылысь, ёнджыка дӧзьӧритны карса веськӧдлысьяслы да право видзысьяслы. Болевые точки связаны, первое, либо с отсутствием должного контроля. Мытшӧдъяс артмӧны, кор администрациялӧн дӧзьӧрыс абу, либӧ идӧртӧм подрядчикъяс вӧсна, а коймӧд кӧ мыжаӧсь асьныс йӧзыс. Ми сёрнитім том йӧз йылысь, кодъяс тюръялӧны скейтъясӧн пос да перилаясӧд, жуглӧны найӧс. Йӧзыс асьныс шыблалӧны лӧпсӧ контейнер площадкаысь бокӧ. Яблоня аллея серти Сыктывкарса мэр эскӧдіс. Подрядчикӧс, коді кераліс пуяссӧ, штрапуйтӧма. Мынтас воштӧмсӧ, садитас выль пуяс.